tika onca pê çinay kay kena? Çi kay ken? Kay nîyo, kay nîyo. Çik o, ma çik o? No verê coy nîyanên bî ha. Ha, se kenê? Na çika mi dest zana? Na vîyala, vîyala, ha. Vîyala nerma na ha. Se kenê bine zana? Se kenê? Ha, maşallah, maşallah. Anya, anya kunê ha. Kunê ya. Ha, şikî dişî ya, şikî dişî ya. Nalet şoro to ha. Nê, hadi bername ya kerime. Nê, bername ma delal, roza newîye, roza ewrêne. Onca sima rê xêrê vo, ma weşîye derime. Sima rê ki weşen wazeme, ameyme suka Konya derime, hetê Ereğlî derime, Orhanîye derime. Ameyme suka Konya derime, hetê Orhanîye derime, ewro cêreme demê sima xêr bo. Hadi bê ma şîme. Hadi şêrime. Çimê mi kor bîyêne, rûyê to medîyêne. Sa ke destê tu tikenê. Heq vake. Xizir vake. Heq vake. Destê na nîya tikenê, resefîne. Destê na resefîne. Çi waxt mêrde kerd ti? Ez 18 serre mîta mêrde kerd. 18 serre bîya. Zaf rew şîya mêrde. Acele to çik bî? Sima de nêverda. He? Nêverda. Baba. Ha, laj apî diyor. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Heval ma delal, suka Konya de, hetê Ereğlî de, dewa Orhanîye derime. Apê mi lewê mi der o, nîyajnîya mi lewê mi der a. Çêneka rindeke, çêneka delale lewê mi der a. Nika siftê yîne nas bikerime, ora dima tayê qesey bikerime. Ez Mûş Varto ra wo. Sare û çimunê mi ser. Namê mi Silêman o. Silêman. Silêman Dûmer namê mi. Ma 1980 de mi mîta çê. 1980 de. Maşallah, xeylê waxt o. Sira çê xo ardî ta? Ge hîn gerekiyor da hîn bî. Hên îcav kerdêne. Hên îcav kerdêne, ma çê xo ardî ta. Sima kî çê xo ardî ta. Heya. Ez nîyajnîya xo ra pers bikerî, namê daye? Namê mi Hanîfe. Hanîfe wa. Sima cinî û mêrdê ez vajî. Heq sima cêra nêkero. Sağ ol. Nîyajnîya mi nika apê mi vake ke 1970 de. 80. 80 de. Ma dewe ra terkitîme ameyme îta, siro ke sima dewe ra vejîyay. Se kerd? Qe tok nêkerd. Se kerd, ti se kerd? Ma qe tok nêkerd, ma qomê xo ra xatir waşt, Heq onca qomê ma de vala. Varê sên kero, ava kero. Ti ke nîya nişte arava, çê bar kerd, nişte arava, nîya pê xo de nîyada. Nîya pê xo de. Se kerd? Nîyada, mi qayt kerd, mi va Varto mi ser cêra. Varto to ser o cêra ya. Varto mi ser o cêra, mereq kerd. Nî îta amê dîna. Îta, îta. Îta amê dîna. Ma domanî sima tede uza amê dîna, ez vajî apo? Kulî uca rê. Kulî. Domanê mi uca kulî amê dinya. Kulî na îta. Pêro zeweznê sima. Zewejî. Karê xo der ê, gurê xo der ê. Her kes xebetîno, her kes îşê xo, gücê xo esto. Çok şükür durumê ma rind o. Leko pîl taşeronîn keno. He? O bînî kî xo rê, î bînî kî pîya xebitînî. Çi rind, çi rind. Heq yîne cêra nêkero. Acîya yîne, sujîya yîne sima medero. Ez êndî se bikerî, sima ra xatirê xo biwajî. Xo ra apê mi ra, şifetê apê mi ra belî yo ke vaze. Selam. Sarî ser, çimû ser. Tanıdıklarımıza selam. Ma mi kî vazo. Dünyanın dört köşesinde. He? Çar köşesinde. Çar kosê dîna rê ma selamî rusna. Herkese selam söylüyoruz. Irmak. Irmak. Mi qeda. Herkese. Ez son. Irmak. Irmak. Irmak e, sermayena, qesey nêkena. Apo. Tamam. Te bimane weşîye de. Güle güle. Xatir ve to. Sağ olasın hanım. Ma bi xêr dî, ma bi xêr dî. Aleyküm selam. Ti xêr ama apo delal. Olsun, xêrin qebul olsun. Destê xo bide mi. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Xêr ama. Xêrin qebul olsun. Oxir be to rê. Hala bê ma anya xo biçarnî bi tîjê ha. Ha, anya ha. Bisikletê to çi rindek o ya. Ya, ya. Maşallah, maşallah. Peki, ti çand serr o ama îta? Memleket terk kerdo. 91'de geldim. Tay şapka xo anya, ha, anya. 91'de geldim. 91 de ama îta, hînî yo? 91 de ama. Peki, memleketê xo ra hes nêkena to, tek to ama îta? Has kerdêne, nêbî, cavirdamî. Qey ama? Ameyme îşte, ca axa bî. He. Ca ma çinî bî. Ma guşt mi ra tekitmamî. He, seba geçimî ra ama îta, hînî yo? De ma vajîme can weşî bo. He? Sağ ol, sağ ol, tabii. Apo delal, namê xo kî ma rê vana? Namê mi İsmail Ergül. İsmail Ergül. İsmail Ergül. Erzingan. Ha, Erzingan ra, Tercan ra. Tercan'ın köylerinde geldim. Dewanê Tercan ra. Dewanê Tercan amanı. Çima ser. Apo İsmail, buyur. Domanî estê? Domanî, heşt tenî domanê mi estê. Maşallah. Heq to rê virdo, Heq keder ci medero. Şeş layikî, di çênekî. Şeş layikî, di çênekî. Lê to der ê ya kî tever der ê? Kes lê mi de çin o. Kot der ê? Çorlu der ê. Çorlu der ê. Tekirdağ Çorlu der ê. Ê, mi ra nêzdî yê. Tenê muza rê. Yê bînî kî îta rê. Peki, eke tever de, yanî Çorlu de şima jumîn ra xeber cênê, to telefon kenê? Telefon kenê. Ênê şonê? Ya, ênê şonê. Apo İsmail çand serrî ya? Ez 71. 71 serrî ya. 71. Maşallah. Peki îta der dormê şima, cîranê şima, çi kes ê, kam ê, yanî kamcî qom ra yê? Avdelu estê, Sadu estê, Lolu estê, Kilawşu estê. Estê ke estê, zaf ê, hînî yo? Estê. Ana lîhîn de qeçê ma uza pay, sima mi uza ver çêr ma de yok. Peki. Xanimêk unca sima bekle ke. He, ya bekle ke ma jumîn dî, şodir ma jumîn dî. Peki wertê şima senîn o, yanî rind jumîn de derbaz kenê? Çok şükür. To wertê ma to çin. Heq şima de bo. Peki to ebe na bisiklete nîya kata şona? Xêr a? Sona îta ceyra meyra nîya, to fatura yatır kun. Fatura yatır kena. Rind. Nika arabe çin a ama bisiklet esta, hînî yo îta? Arabe gez û bisiklet, ha. Na ma vajîme seba weşî ra, seba can rind a, hînî yo? Ma vajîme tevera, yanî dış dewleta de merka ênê 80 serrî, 90 serrî, hona hona kî bisiklet ramenê. Doğru, doğru. Şima kî qeydê dîna gureto ez vajî. Ama çîyo de rind kerdo yanî. Însan niweş nêkeno, dest paya ra nêgineno waro. Îsê mi de hên giran çinê bî, nîya bisiklet sonîyo. Heq to de bi ma vajîme. Ez zaf to haware mekerî, zamanê to mecerî. Mesajê to esto, vaje. Vazî domanê mi Çorlî de, hîrê tenî layikê mi estê, çêneka mi esta, tornê mi estê, pêrine rê selam. Çima ser, sarê ser, ez kî lew nan to dest ra. Sağ ol. Xatirê to. Dakile. Efendim. Mîkrofonê to wes o. Ya, zêde Heq bo ke, Heq bo ke mîkrofonê to rind o. Rind, rind. Delalî yo. Şîyore to, dest şikîyo ra to. Heq razî bo, şikîno destanê to kî. Şikîno? He, şikîno. Nê, nê, destê to destê mi ra rindekî. Nê, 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 ole, mi dest mi zaf xebetî û yıpramış bî ole. Wê? Xizir bo. Ti kam a? Ez Muş Varto ra, Gomê Zilê ci ra van, nam de ma Gomê Zilê. Gomê Zilê o. Ez ra tam 29 ser, 28 ser ma îta. 28 serrî yo ke sima îta. Yanî abê mi rew amê, ma her amê. Nika nê Vartocî çinay rê nîya kerdê wa waye? Ya çinay rê, ay, şînî bî, vore zafê bî. Ondan sonra to rê çi qesî bikî? Efendim, o her vajê. Zaf vejê, remem amîm. Derd. Heq derdo, Heq keder medero. Allah, Allah, Allah. Namê to xêr? Namê ma Axçig a. Axçig a. Axçig qatine çond serrî ya? Ez 66 doğumluyum. Tu mîkrofon gureto, persî mi ra pers ke. Tamam, persî. Şima mi ra? Ma? Ma sima vîrene hem uca ra fetelîme ore. Her can fetelîme. Xêr amê, çimo ser amê. Sare û çimê sima wes bo. Ê sima jî. Zalimo zulmo dûrî pêrine pîya bero. Hala hala, sima ra jî. Sima ra jî. Başka çîyê nêvana. Qesa to qedîye. Na firsen kes kes dest nêkuno ha. Doğru, doğru. Xevera to bibo. Hadi. Doğru. Sa ke destê to tikenê. Heq vake. Xizir vake. Heq vake. Allah sahdê min o ke nîyade ma destê naye tikenê. Nîyade. Destê naye nîya tikenê, resefîne. Destê naye resefîne. Nika se bîyo? Nîyo, tanîyo la, ute însan. Sermaye la. Allah Allah. Çinay rê, to çino ku uza de nîyade. Her ku testo, vate testo. Zewra kes çino, Çîdeme ki lewê te de ra xo rê. Çîdeme nas nêkena? Çi nas keo, her roj sêr keo, her daîm sêr keo. Allah Allah. Xizir bi her daîm sêr keo. Mi se kerde? Mi werte vore de mi se kerde? Werte vore de reme. Mi se kerde, se kerde? Ya, mi çitur da waro ya? Ya, doğru, doğru. Oğlum pêro sêr. A nîyajnîye mi rê neler kerd. Ya, oğlum doğru. He, nîyo? Erzincan de mi sêr ke, Adıyaman de tu sêr kerda. Hemû cara fetelî. Hemû cara fetelî. Hızır bo. Ez êndî hêdî hêdî, senik senik, hurdî hurdî, pirtik pirtik. Xatir wazen to ra. Oxir bo çimo ser, Heq oxirê şima açıq kero. Îşê şima raşt biyarê, ma pêrînê pîya. Hala hala. Genco de bo Xizir o. Hala hala. En başta sağlığın. Hala hala, hên bo. Yani dünya malı hiç düşünme bir zaman. Qe düşmüş mebe. Malê dîna, malê dîna, dîna de maneno. Însan tey çi beno? 2 metro paç beno. Eve 2 metro paç sono. Sêr to çin o. Însan tey însan maneno, başka çî nêmaneno. Ti xêr ama. Hanî xo tayê biçarne kamera ha. Ti xêr ama. Xêr mîyan de me. Şima kulî pîya xêr ame, çimo ser ame. Sar çimê şima weş bê. To nas bikerîme siftê ma vajîme. Wele ez. Ey, şî destê to. Ezel gel. Destê to virda ra şî. Ez Xinis Erzurum ra. Xinis Erzurum ra wa. Namê to bi xêr? Namê mi Esman Perî ya. Esman Perî. He. Maşallah, maşallah. No name de weş. Me naw emrê xo de teze heşnen. Esman Perî. Esman Perî. Esma heşna. Perî kî heşna ama Esman û Perî. Perî ser a. Yanî peyser qe nêheşna. Nêheşna. Kam no namê no pa? Mal de pîro no ma ra, ver pîro nêne ma ra. Ê çima ser. Pekî manayê xo esto yanî, ti malumatê to esto? Wela manê xo de namê pîro ser o, esto pîro. Yanî zê perîya rindek a, eynî zê rindek ba. Yanî ez nîyadan suretê to nîya, gon gureto hînî yo. Pekî waxt se derbaz beno, roj se derbaz benê, demê şima senîn o? Rind o, îdare beno, genc weş ê, şima weş bê, dinya dinya bo, rind o, derbaz beno. Heq razî bo. Şima çi waxt vejîyay memleket ra amay îta, qey vejîyay amay îta? Wela ha nêzdî 30 serr a ma amayîme îşte. 30 serr o? He, he. Maşallah, maşallah. Maşallah, wela 30 serr a ma amayîme. Pekî ti şona memleket êna? Wela şona, 4-5 serr nîşe, esme nêtê mi est, ez şorî. Xeyrî ser. Pekî çê to esto uca? Kesê to esto? Çê pîyê to esto? Çê pîyê mi Qerekilse der o. Qerekilse, he. Qerekilse, Beytaşna. Şona dewa pîyê xo yanî, nîyo? Nişona dewa axayê xo. Qey? He, ti Gomezîl de mêrde kerdo. He, he. Ê, nêmê Varto, nêmê Erzurum ma vajîme, nîyo? Nêmê Varto, nêmê Gomezîl yo. Zaten jumîn ra nêzdî yê, hînî yo? Nêzdî, he. Ez Xinis ra tabî. Ti Xinis ra tabî. Cayê xo gerek ke vajê. Qey hîn dûr şona hala bê, bê tayê, bê nêzdî. O Avdelij o, ti çi kes a? Ez Avdelij o, Kilawsiz o. Ha, ti Avdelij a, o Kilawsiz o. Kilawsiz o, ya. Heq şima cumîn ra cêra mekero ma vajîme. To kî. Pekî ez ke çî van? Ala çi êno to vîrî? Riştike. Riştike, ma riştike riştêne, pirşane kerdê, puç viraştêne. Ma, meslegê ma o bî. Meslegê şima o bî. He. Pekî meslegê xo îta berdewam kenê? Nê, nê, ara sıra puç o da, no pocem îşte kendime, yok çor îş, xor şono îş. Çê verme. Can weşî bi ma vajîme. Pekî ma rê tay riştike ser qal bike, yanî riştike se êna virazeyene, se viraştêne şima? Îma rişken riştêne, barî kerdêne, kerdêne santêne we. Hetê ra kî nîya kerdêne nîyo? Anîya kerdêne hît? Hît kerd, tadêne. Tadêne nîyo? Dêne piro tadêne. Tadêne. Pekî vatena to, mesajê to esto îta ra? Mesajê ma de çî pîyê mi Qerekilse destê birayê xo lew ken, veyvan xo lew ken, domana apanê xo, birazanê xo. Selîke pîrê, çî pîyê mi pîro nesem destê dê lew ken, der cîrano. Çima ser. Wa mi Hollanda der a, destay lew ken, birazanê xo çiman dîno lew ken. Xeylê, maşallah, xeylê. Îstanbul de Gazîye de estê, Kağıthane de estê, Sultanbeg de kuyne selam ken. Nêdo ma delal, ma ewro hondê ke vake ke ma suka Konya derîme, hetê Ereğlî derîme, dewa Orhanîye derîme. Ma qe toa kes ra pers nêkerd, nêvake ke Konya. Qonya eve çinayê xo yeno nas bîyayene, sifte to nas bikerîme, ora dima kî seva Qonya tayê qesey bikerîme. Qonya etli ekmek meşhur o Qonya. Nono gostin. Nono gostin. Etli ekmek nîyo, nono gostin. Gostin meşhur o. Ondan sonra ova xo meşhur a. Ekinê xo meşhur ê. Ekin çi esto? Ekin yanî genim o, ancî genim vana, gilgil vana, cew vana, her çî esto yanî. Her gu çi esta. Ya, wela îtay bereketli ya. Bereketli ya. Hardê îtay bereketli yo, ev baş. Awa keme, awa bimane daha bena rind. Awa çin a? Awa çin a. Ti ve Heq kena çay? Îta awa ti çin a yanî. Bin her ra awa vejenî, sondajo ra vejenî. Sondaj danê piro. Vejenî, aye ra o yanî. Aye ra, zevk awa çin a ti vana. Ti kî xo name ke, xo nas kerdene de ma rê. Namê mi Mehmet o. Ez Varto ra, Qurçike ra. Qurçike ra? Qurçike ra, Varto ra, Qurçike ra. Ondan sonra 81 de ez amon îta. 81 de ti ama îta. Ma îta, çê xo ma îta xo rê bon viraştî. Doman ma kulker. 22 serrî yo ke sima îta rê. Nika îta çi yê, 32 serrî. 32 serrî. 32 serrî. 91 de ke. 81 de ame. 81 de. 81 de ame, 32 serrî ma îta. 32 serrî yo ke sima îta rê. Sinay nika Vartojî îta xeylê estê. Sinay rê îta xo rê mekan gureto. Ma îta rind o, hawa îta rind o, awa îta esta. Komşê xo rind ê, cîranê ma kulî rind ê yanî. Cîranên rind ê ya. Cîranê ma rind ê yanî. Çî çin o. Kulî bilgî jûn der ê, vatena jûn der ê. Çê xirabê çin o. Nika sifte, îşte verê coy, sifte kam amo îta mekan guretî, sima kî yîne dima amo? Ê ma ver, apê ma amo re, ayrı tepe xalê ma amo. Sifte apê to, ora dima kî xalê to amo. Xalê ma amo. Vato ke yamu yamu dewe de mevinde, bêrê. Kokimê ma ra vato, vato bê îta baxço de dirmixe peru dana arê. Heqo, Heqo, seva Estemol vanê ya, hardê xo, her çîyê xo zerrn o. Yê sima kî hên kerde, bao. Vato bê îta dirmixe ra peru dana arê. Kokimê ma kî pê xapîyo amo îta. O kî xapîyo. O xapîyo. Feqîrê ma amo se kerdo, eke perey merey kî çinê bi se kerdo. Tak çin bîyo. Ê meraqê memleketê xo kerd, meraqê vaşê xo kerd, hêgayê xo kerd, arazîyê xo kerd. O memleketê kokimê ma rind bî yanî. Her kesî ra hes kerdine, tê belî başlî însan bî. Her çî doğal o, naturel o, ma îta pêro nêweşî ya. Îta meraq kerdî, meraq ra merdî yanî. Meraq ra merd. Ma sima se kerd? Berd dewe de dard we an jî ta? Ma nêberd, gucî mi çî mi nêwerd. Ti ve Xizir kena. Pîyê xo nêberd yanî. Ez aye de zaf eyb kîyorum, pîyê xo nêberd. Toa nêbeno. Rametîya Heqî şêro rê asto. Onca ti îta ra gegane sona lewe. Ya. Dîya wanena ey ser o, xêrê dey dana. Heq rajî bo birayê mi Memed. Ez êndî to ra xatir. Sare û çimê to. Sare û çimê birayê mi wes vo. De bimanê weşîye de. Xatir ve to. Qurçike rê kî honde dest xo selam. Şêrê Qurçike, ara sera şêrê Qurçike, ma mordemanê ma. Înşallah. Çima ser, sarî ser. Qurçike nêvînenîme. Çima ser. Xatirê to bao. Apo. Ney? Ti va ke ya, ha, ha. Ya. Ha, ha, hala dolma vaje. Ha, ha, ha. Ha. Ha, ha. Ha, no qeydê çinay bî? Ez nêzon qeydê çinay, çi zon. Ez vajî? Vajî. Qaytî dew de eke girzê kerdêne lode ya. Ya. Hînî yo? Vatê ha. Ebe martaka ton dêne, se vatêne? Vatê ha. Ha, ha. Ha, ha. Ha, bonce la, hînî yo? Bonce. Bonce, ha, bonce. Apo delal, ti xêr ama. Xêr mi de bî. Hala xo bide naskerdene. Kamîya xo vaje. Ti kam a, çi kes a? Ez Kilawsij ûne. Çima ser. Ha. Ez Qurçike ra wo. Qurçike ra wo. Varto ra wo yanî, hînî yo? Varto, Qurçike ra. Çima ser. Namê to be xêr? Namê mi Mehmet Elî yo. Mehmet Elî. Ha. Ez bağlî Hezretî Huseyîn Elî Şahî me. Çima ser, çima ser. Ap Mehmet Elî. Nika demanê memleketî, welatî, êno to vîrî, îşte nîya lodî kerdêne, vaş çînitêne, hêga ramitêne. Wele ke nêno mi vîrî, ma mi şenik vaş çînit, şenik lodê kerdî, şenik hêgay çînitî. Lo, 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 lo. Ti çand ser merg çînitî? Mi zaf merg çînitî. Ez ewro kî 83 serrû. Maşallah, emro xêr bido Heq ma vajîme. Heq axirîya mi bi xêr biyaro. Em medo mi axirîya mi bi xêr biyaro. Mi dest. Heq verê dest paya mekero. Ha, mi doşeg altî mekero, verê destan kes mekero. Hala hala, hala hala. Axirîye, axirîye êndî derbaz bîya. Axirîya ma ke mi verê destanê kes mekero. Hala hala ma vajîme. Peki Ap Mehmet Alî, çand serr o îta ra? Ez 82 de amo îta. Yanî 82 de ama îta. Heya, 82 de. Vîst û çand ser beno? 24 ser nîyo, ha o beno hîrê. Ha o hîrê ser o, maşallah, maşallah. Heya. Peki îta xebetîya ti? Ez zaf xebetîyo. Çi îş de, çi kar de xebetîya? Înşaat de xebetîyo, çi îş de xebetîyo. Ez wexto ke memleket ra amo, ez hona gencê bî. Mi di torbê çîmantoy kerd berz, ard da xo. Jû tirk mi ra va. Bi piştî hînî yo? Nê, nê, anîya mi dest kerd berz. Ha, bi dest kerdin berz. Jû tirk mi ra va sen öyle yap bak, o mor koyun yağıdır senin kemiklerde. Va kaç gün sene sonra ben seni göreyim. Ewro enişke jû ewk berz. Yanî ti vana ke mi şitê mîya qere werdo, hînî yo? Mi şitê mîyanê surun werd, mi ronê mîyanê surun werd. Mi ronê makînî nêwerd. He. To hona kî genc a ama xo ser a wa ya. Ama genc, çok şükür na erê. Nîyo? Çok şükür na erê. Apo, hey, ma rê se vana, çîyê vana, ez îndî şon. Xatirê xo wazen to ra. Ma to ra çi vaj? He. Ez vaj çi? Mesajê to esto, dewe de kesê to esto? Dewe de kî mordemê mi zaf ê dewe de. Tamam. Ez xatirê xo wazen to ra. Oxir bo, Heq. Heq razî bo. Heq to de bo. Eyvallah, Heq. Bimane weşîye de. Heq şima ra kî razî bo. De hadi xatir bi to. Vake hîrê, di, jû, qeyît. De qesey bike. Ma qeyît derîme. Ez cênîya dedeyne, hanima dedeyne. Sare û çimanê mi ser. Çar domanê mi estê, di layikî, di çênekî. Hetê Xinis ra ne, Toraman köylüyüm. He. Eşim Tunceli. Zonê ma. Eşim, Axa, to Tuncelî ra o. Ha, dede o, Kureşic o. Çima ser, sarî ser. Vacirî, se vacirî rî. Se vacirî. Şima çimanê mi ser amê, Heq yardimcî şima bo, Heq keder mediro. Roca ma nîya daîma bigurîyo. Înşallah, înşallah, Allah Allah. Roca ma vîn mebêro. He. Ma roca xo daîma nîya wazenîme. Namê to çik vîye? Namê mi Mexbula wa. Mexbula vîye ya. He. Wa nîyajnîya mi Mexbula, wa mi Mexbula, rozunê xo çitur derbaz kena, se kena, çê de se kena. Hêgao da gurînîme, yanî mi qayt domano kenîme. He. Doman mi de gurînê. Doman kî to de gurînê. Heq tey bo. Esmer şona esker, Heq. Şona eskerîye. Hurên belî ya. He. Na hona belî nêbîyo. Hona belî ya. Kamca asme de sono? Astos de şono. Wow, ona xeyle esto, xeyle esto. Xêr weşîye şêro, bêro, keder ci medero. Heq keder şima kî medo, Heq domanan şima de kî. Por kerdo sipe. Tirin. Ez zaf gurîne coka. Por kerdo sipe. Hem zaf gurîne hem zaf nêweşîye onte, rahatsizîne. Heq şife bidero to. Heq keder doman şima kî medo, Heq keder şima kî medero. He. Apê mi nika kotî yo? Wela anka hona ayta bî, vistewrê mi guret şî. Vistewrê to guret şî kotî? Ber Zengen, dewa ma. Ber Zengen. Ma Orhanîye derîme. Seva zonê ma se vana? Seba zonê ma dewamlî bişxulîyo zonê ma. Dewam bikero, ma raa xo biramîme, raa ma vî mebêro. Îşte nîya. Hîla hîla zonê ma vînd mebo. Vînd mebo, raa ma vînd mebo. Ma raa xo, ek ma benîme zengîn, raa xo vînd kenîme, qe mebenîme daha rind o. Ha, o wext însanetîye nêmanena. Însanetîye nêmanena. Ez însanetîye ra zaf hes ken. Guney heno. Anne ju pirtikê çîyê mi bibo, ez arkadaşê xo ra paylaştırmış ken. Bare kena, bare kena, gune hên vo. Çimê keşî, çimê keş keş de nêmano. Hên vajîme, êndî destê xo bide mi. Oxir bo, to ra Heq razî bo, Heq qederê şima medero, çimanê mi ser. De haydi, bimane weşîye de. Hadi, xatirê to. Ha, ti vatêne bê, mîkrofon bide mi, ez qesî ken, qesî ken, ha? Qesî ken, bira, bira, tu hîna ama ke tu tendura ver vezno ra ardi, mi non potêne ha. Qewete bo to rê, bereket bo ma vajîme. Xêr mîyan de me, sar çimê şima weş bê. Xo bide naskerd. Ha, mîkrofonêk bijî. Ez bijî, de tu bijî. Nê, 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 to bijî. Heq kena ti bijî, ha. Tayna rind o. Ha. Ez Varto ra, Varto Muş, Qurçike ra. Awja ra qayt ke, hîn qesî bike. Kamera to oncena, ha. Ha, 35 serrî ma îta rîme. 35. He, ma îta rîme. 30 ya kî 35? Valla 30, 35 arası. Yanî tam ewk nêzana. Ya. E? O, xo ra amnan şoyme çapo, şoyme baxço, şoyme kirazo, sao. Zimistanî çê de xo roniştênîme. Pekî îta ra, yanî îta weş o to şono? Îta weş o ya kî Varto weş o? Varto ez qe nêzon, ez 13 serre bîyo amo, nêzon yanî, rind nêno mi vîr. Se, ti 13 serrî bîya Varto ra ama îta, Varto nîno to vîrî? Ez qe nêşî îndî. Qe nêşî, qe hona nêşî. Kora nika sîya ya? Kes ez nêberd se. Ma ez kî 10 serrî bîya Varto ra vejîya ama her cayê Vartoy, her cayê koşeyê Vartoy êno verê çimanê mi. Nê, êno verê çimanê se ez qe şî nas nêkewne, yanî ray nêbon. Ha, ti qe nêşîya yanî? Qe nêşîyo. Ez amo qe nêşîyo. Ti zaf çîyo de xirab kerd. Însan wayîr bê memleketê xo nêvejîno? Nêşono? Ê zîyara, ê deşta, koya, ê axwa, hînî yo zîyara. Axuzar me, înşallah rojê nesîbî me. Xêrî ser, xêrî ser ma vajîme. Abla mi namê xo nêvana ma rê? Namê mi Hüsnîya. Abla Hüsnîya. Pekî çi waxt mêrdê kerd ti? Ez 18 serre mi îta mêrdê kerd. 18 serre bîya. Zaf rew şîya mêrdê. Acele to çik bî? Ma de, nêverda ez. He? Nêverda. Baba. Ha, laj apî diyor. Mordem yanî, dûr nêşîya yanî. Oy gomizir ra o kî çêsim ra laj apê mi. Şima ser, pekî şima jumîn ra hes kerd? Ma zaf şima hes kerd. Zerrîya şima jumîn de bîye yanî. Zir bo kî. Hona kî aynı heskerdena ma aynı, qe degîş nêbîya. Çi rind, Heq şima de bo, Heq şima de bo. Pekî kam teklîfê jumîn kerd? Baba qey teklîf ke bira, bira. Awo mi dima cêra. Ha, o to dima cêra. Ya, ya. Kewt ewkê nîyo, çixê nîyo. Ya. Çirê yanî ma vajîme. Demek ke, qederê Heq ya. Demek ke to ra zaf hes kerdo, nîyo? Wele zaf mi ra hes keno. Abla, ci ra weş, Heq ci ra razî bo. Heq derek razî bo, Heq to ra kî razî bo. Heq şima jumîn cêra mekero ma vajîme. Razî bo. Pekî doman estî? Domanê mi, şeş domanê mi estî. Hîrê çênê min ê, hîrê lajê min ê. Heq to rê virdo, keder ci medero. Hîrê çênê, hîrê lajî. Ya. Îta lê to der ê? Çêneka mi jûye hemşîra Konya de görev kena. Layikê mi Sêvaz de waneno. Ê bînî kî îta rê wanenê. Heq îna de bo ma vajîme, Heq xêrîye ser bîyaro, şima biresno jumînî. Pekî tever de kesê şima esto, cîranê şima estê? Mêrdê mi tever o, yurt dışı der o. Yurt dışı der o. Ê, nîyade, nîyade, nîyade. Hem mêrdî kena, mêrdî kî ruşnena tever. Ter tever şî. No bî? Ma se bî. He? Mecbur sono ba. Pekî to rê per ruşneno? He, her an peran mi ruşne, Heq ci ra. Peranê to ruşne. Mecbur ruşner, xêr xo ruşner ama mecbur ruşner baba. Mecbur ruşneno, domananê xo ruşneno, nîyo? Şeş domanê de îta rê ya. Ha, ma çi? Pekî ta to nêbeno yurt dışı? Nê. Nêbeno? Şîrket de, hep şîrket şonê. Înşallah xêrî ser rojê to beno çarexneno welatanê dûra ra. Baba, yurt dışı, bero memleket. Bero memleket. Bê ma pîya şîme memleket. Ma naw heftena şome memleket. Bê ma pîya şîme. Domanî wanenê, nika uca serd o, zimistan o. Şî uca serd kir, Almanya rind o uca. Canê to weş bo, ma vajim xêrîye ser. Ez îndî sivik sivik xatirê xo wazen. Vatena ke to ke esta, mesajê to esto, îta ra ê ke ma ser kenê vajê, ma kî îndî xo rê şorîme. Sorana herkese selam. Sorana. Waya mi Îstanbul der ê, ma mi Îstanbul der a. Ê ke ma sêr kenê zaf zaf selam mi esto. Memleketê xo rê selam kenê zaf zaf. Çima ser, sarî ser. Herkes, herkese selam. Ma bi xêr. Bi xêr, selamet. Wes a, se kena, çi esto, çi çin o? Çok şükür, rind o, weşî, warî, rind o îşte. Sima xêr ame. Heq rajî bo, wertê xêr de bimanê sima. Namê to yo xêr, xo nas kerdene de? Namê mi Kahraman o, emekli öğretmen, îta do. Aslen işte Dersimlî yo. Tuncelîye ra wa, Dersim ra wa, kamcî dewe ra wa? Xozat de Zimeqe. Zimeqe ra wa, sarê û çimanê mi ser. Zimeqe rind zon. Nê, işte verde Zimeq bî. Nika? Nika Çığırlı. Çığırlı. Namê o kam pêro virne ra. Virne, ya, ya. Endî nêmendo. Polîtîka kotî. Ama çiqa ke namê dewu vurîyo, ez onca kî namê nika, namê newe ke mi rê va, ez qe nêzon kamcî dew a. Heq vo ke, olî vo, pîr vo. Ez nêzon. Ama çutur ke namê kan, namê virende mi rê ke va, wey, sima uza rê vanê. Ez hên van. O kî însan îşte rindî nêno. Rindên ra yeno. Heya. Çünkü o zorlama yapıyor ya. Sinay rê Orhanîye. Ya, Orhanîye. Orhaniye, ez îta nîyo, çarşî de nîson ro. Ereğli de nîsena ro? Nîson ro işte. Çinay ra Ereğli hem vaj? İşte öğretmen ez. Ti malum bîya? Malum bîya. İşte tayînê ma ama îta. Son serrî îta malimên kerd bao? 25 serr. Maşallah. Qe ta ra ca nêşîya? Yok, şîyo. Mesela, işte Bayburt de mando. Bayburt de? Hîrê serr Bayburt de mando. Oh, maşallah. Hîrê serr kî uza de menda. Serrê Gümüşhane de mando. Serrê kî uza. Hîrê serrî Bayburt, serrê Gümüşhane. Serrê Elazığ de. Xarpêt de kerda. Ma ti Tuncelîye de nêkerd malimên? Welatê xo de nêkerdo. Ma çayê hên kerd? Cinîke îta bî. Kê, cinîke îta bîye ya. Kê. Ya. Kote ra to vîr, ti aye dima ama îta? Ama îta. Verdi ra ame îta. 38 sürgün, 38 bî, miletê ma 38. Raver ame îta. Mordemê ma îta bîn. İşte birayê mi kî îta bî, devlet su işleri de gurînê. Emekli bî. İşte amayım îta, ma hîrê biray amayım îta, birayê mi bî, işte pî, rahmetli bî. Rahmetê Heq şêro rast o. Ez kî xatir wazen to ra, bimanê weşîye de birayem. Heq rajî bo. Wa mi rê kî selam vaze ma het ra. Haydi, bimanê weşîye de. Xatirê to. Çimê mi kor bîyêne, rûyê to medîyêne. Çimê mi kor bîyêne, rûyê to medîyêne. Na koyê ma, warê ma, mezela mi bîyêne. Na koyê ma, warê ma, mezela mi bîyêne. Kata sedî sepkerî, to xo vîra bikerî. To mi vîra nêşona, ez sirayê kar kerî. Kata serî sepkerî, to xo vîra bikerî. To mi vîra nêsona, ez sirayê kar kerî. Heya. To xêr ama. Xêr mîyan de bê. Weş û war bê. Ser çimû ser ama. To xêr ama. Bernameyê ma, programê ma. Heq razî bo, teşekkür ken. Heq razî bo. Nîya mîkrofon nîya verê. Sağ olasın. Pekî xo pê bijê. Ya, pêjî, pêjî, pêjî. Vengê to dahîna zelal bijêro. Ya. Ma siftê to nas bikerîme, kamîya xo ma rê vajê. Ez Zeynel Dumer, Muş Varto ra wo. Koşan köyü ra. Koşa ra wa. Ez wextê qijkek bîyo, ma amayîme îta. Çand serrî ame şima? Wele yaklaşık 30, 30 serre esto. Ha, 30 serre esto. Maşallah, yanî îta bîya pîl. Ya, ya, ma îta derbaz kerd. Tabii, tabii, ma domanî ma îta. Peki domanîya to de çi yeno to vîrî? Mesela memleket de ma vajîme dewe de. Domanîyanê ma de, ma zaf vîra uca kenme, se vera uca kenme. Ez ki doman bîyo, mi şîn selxo ver. Şîn selx ver. Selx ver. Ma şînê neşê me bî, Yanî perê ma çinî bî ama neşe însan zaf bî. Weşîye bîye, ha, rindîye bîye. Çimkî komşîtîn bî, her çî bî. Her çî bî. Ya, ma şîn zaten warê ma kî bî uçax. Ma şînî Ribêso. Namê warê xo kî vajê? Ya, o nêno vîra mi. Nêno vîra to. Yanî, o nêno vîra mi. Ama ma şînî warê xo, ma şînî sungu, çimkî ma doman bîme. Wayê mi, ez qij bîyo, uçax jû leyek bîyo. Jû leyek bîyo. Ya, hawt çênek bî, jû leyek bî. Maşallah, maşallah. Waya mi devamlı dima mi amêne şînê. Waya mi îsmî Gulê. To ser de vindetî yanî. Tabî, jû lay, birayê mi esto, wa taw mebo dîye. Îşte ma devamlı yeno aqlê ma. Nika kî ma amayme îta îşte, îta kî destê ma ra êno, urf adetê ma û domanê ma bimusê. Çimkî ma kotî amayme, ehlî beyt mi, raya ma, urf adetê ma, kulî, zonê ma, kulî wa bizanê. Domananê xo de zonê xo qesî kena? Qesî kenme. Qesî kenme. Heq to de bexş, şeref to var kero. Çand ten doman estê? Dest sima lew kenê, çar tenê. Çima ser. Îşte, weş û war be, Heq keder ci medero, Heq to de verdo. Heq razî bo, teşekkür ken îşte. Jû bayan kuaförî ya. Jû Gümüşhane de wanena, o gıda mühendisi ya. Gıda mühendisi ya. Ya, jû inşaat bölümünü waneno. Heq tey bo. A, jû Anadolu Lisesi de wanena. Emser kuna sınav. Heq kulî teyne, îna de bo ma vajîme. Can weşîye bidero. Peki keko Zeynel, ez wazen pers kerî, ti va ke ma şînê Rebez, şînê Sunga, zobîn sewbîna ma vajîme, çimî bîna kî namê îna êno to vîr? Mesela ez jû vajî kengerî. Ya, kardun, kenger, kenger ma şînê binê kenger kerd, ebi kardî kerdine ci ra, uca ra benîşt vetêne. Benîşt vetêne, nafa kerdêne zîya. Ya, kerdêne zîya. Üstün zere awe, awe de ewk bêne. Yanî sanki mayalamış kerdêne. Amêne re xo. Amêne re xo. Ondan sonra çiğnemiş kerdêne. Cuntêne, hînî yo? Cuntêne, cuntêne, cuntêne. Peki morşing êno to vîr, morşing? Morşing êno mi vîr ama mi zaf ewk nêkerdo. Kardun. Kardun. Yanî zaf çî ma esto uca. Ze ma nika ez Ege'dik nişen ro, uca kî sonê vaş top kenê wenê ya. Ya, ya. Mesela, çi uca kî esto ama memleketê ma de kî esto. Yanî ka tay milet nêzano. Belkî vano ki sadece, şimdi ez Ege'dik nişen ro, Aydın'dik nişen ro. Çi vanê ki Ege'dik, milet uca sono, namê de nika nêno aqlê ama sono top kenê, keno ortê hako wenê, ama tay nêzanê ki memleketê ma de kî esto. So. Ha, so. Ya, ya, so. Kenê werte haka wenê. Tabii, tabii, so. Peki ez wazen pers bikerî, nika peynîya ma de nîya bon asenê, bonê kanî. Ya. Nîyo, ez ki vajî nika şima ke amey îta, qeydê memleketî nê bonî viraştê. Ya, ya, qeydê memleketî. Na tendura ma wa. Tendura. Ano samanlığê ma wo. Simer kenê. He, simer kenê. Îta kî axura ma bî. Zê qeydê dewe yanî. Ya, ya. Ferqê çin ama. Aynı, aynı işte ama ma vanme ya. Ma uca xo vîra nêkenme. Se xo vîra nêkenme? Çimkî ma benlîga xo gereke xo vîra mekîme. Heq şima de bo, Heq şima de bo. Heq razî bo, teşekkür ken. Xizir şima de star bo. Îta ra vatena xo vaje, mesajê xo vaje, ê ke ma seyr kenê îta ra. Herkes sima ra zaf zaf teşekkür ken başta. Çimkî Heq razî bo. Nika kî nîya fetelînê, bütün emeği kî, kulî emegê xo esto, Heq ci ra razî bo. Destê xo kî kamera rê ma bihejnîme, kamera kapan bo. Heq sima razî bo, teşekkür ken. Sağ olun, var olun. Heq to ra kî razî bo. Nîyadoxê ma yê ercayê, onca wext qedîya, zamanê ma xelesîya, ma resmê peynîya bername xo, îta ra Konya Ereğli ra şima rê zaf zaf selamê xo keme, xatirê xo ewro şima ra wazeme, hatan bername o newê, programe o newê, şima bimanê weşîye de, wertê xêr de bimanê. Sonerê ma xatirê xo waste, ya meymanîya ma ewro kî honde vîye, kot ra çewunê sima rê bîme meyman, Soner va Orhanîye ra çewunê sima rê bîme meyman, some tepîya yeme, ala nafa kot ra çewunê sima rê beme meyman, hata o dem sima wertê rindîye de bimanê. Xatir ve sima.